The other line. Eky'okubanza kya byona niinyenda kubagambira aha kitongore kya Police K9. Police K9 nakyo n'ekitongore kimwe omu bitongore ebirikukora Police ya Uganda ekirikurwanisa obumenyi bw'amateeka turikukozesa embwa. Omuntu waawe yaabura Noreeta embwa egyo ya turakinga. Ebizimbe ahu birikuba bigwire, nituza kuhurira ebizimbe ebi barikwombeka bigwa, ebitaka okubumburuka okugwa nk'ebya Bududa, Kasese nimba nimbihurira, embwa ezi nizitukorera emirimo gw'amaani omu nshonga egyo. Embwa tizikukoma aha kuturakinga, twagamba okurwanisa obutuju. Mwizire nimureeba Uganda nibateera za bomu abantu nibafa. So abatuugi bo nibakozesa ebintu bingi, nibenda kutaho entiisa okutiinisa abantu, nibenda okwita. Abantu nibareesa ezaayi aruga omu ky'obuntu agwa n'eiraro. Abantu baingi ku barikuza kukora emisango yaaza kwiba. Yaaza kukora ekintu eki yaaza kukora, tarikugyenda omutwe guri busha.